tere jälle . jätkame veidikene stay out'iga ja mul on siuke plaan , et ma lähen sinna heinamaa peale ja vaatan , kas ma saan selle detektoriga sealt ka mingeid artefakte äkki kätte . Kindlasti on mingid artefaktid , mis on või kindlasti mingid ressursid , mis mõne kaardi peal mida on maru palju ja pärast on igavene häda , et nende järele peab tagasi tulema . Mind üldse ei üllataks , kui oleks mingid siuksed . Et ühesõnaga ma tahan minna siia hoopiski . Noh , jaamast lähen mööda , aga ma ei lähe sinna siis lihtsalt sisse . aga ma olen hoopis siitpoolt . ja kui ma siitpoolt lähen , siis ma võtan puid ka rohkem üles , sellepärast et ma tean , et see Lenini ulitse peal vanamees korjab neid või tahab . Vaatama , et kas ma pean nagu veel , nüüd oli vist siinpool jah , et mitte ei keera tee pealt ära , vaid lähen veel üle ja veel edasi . Ma läheks siis juba räägiks selle tüübi , aga Kuku.
Aa jah, et temaga ei pidanud otse rääkima, vaid selle mingi jaamaonuga. Aga et siis mitte jaamapätiga, vaid jaamaonuga omaette. Jaa, nüüd tuleb meelde küll. Nii, kus meil siin need anomaaliad olidki? Siin pool vist. Päeva ajal ei ole hästi näha ka. On küll seal üks, jah. Okei, paistab, et selles ei ole. Nii, aga siis... Nii, ja kus ma neid peaks korjama? Okei. Aisa kurat, astusin sisse või? Pask. Ja ongi nii, et päeval ei ole hästi näha. Huvitav, kas see detektor nagu see käras ainult selle ühe... Täitsa pael ja ei olegi. Et see on siis nagu ühekordne mingi questi värk, et ainult selle ühe artefakti sai selle ühe kätte. Nõme! Buss! Autobuss!
saan bussi peale minna. Noh, kas siit ei saagi nüüd üle või? Ikka saab. Ei ole mingi see põlvekõrgune aed, mis takistab kõiki. Seda ma nüüd küll ei tea, et kust ma neid padruneid pidin korjama. Et kas ma pean mingeid salakaid otsima või, või mis? Kas bussi peal ei saagi minna või? Halloo! Aga... Aga kui bussi peal on salakad, kuidas ma siis kätte saan? Räägiks sellega ära, muidu see läheb ka meelest ära. Ja ühtlasi, kui ma siit juba mööda lähen, viskaks siin ka detektori välja. Jah. Jah, siis see nupp. Täpselt õige suund. Siin ilmselt on võimalus koeriga kohata. Väga huvitav, kas seda on kollased ja kägu kukub? Kuidas siit nüüd kuivema jalaga läbi sai? Mitte otse, mitte kunagi otse. Ma vist pean siit minema niimoodi mättalt mättale. Siit ma olen teisipidi vist läbi tulnud küll. See on see sama maja ja sama tegelane vist. Kas siia sai sisse minna? Ei saa.
trott . oota , aga kus ta siis nüüd on ? aa , uks oli siin , okei okay. Ei midagi . Kas pööningule ka saab , ai sa kuramus . aa , tundub vist , et kui juba rottidega tuli norida , siis nad hakkavad . okei okay. , ühesõnaga ma pean enne kellegi teisega rääkima . ja küla all ta peab siis silmas seda ilmselt . aga kas seal on siis keegi teine veel peale selle ühe vanamehe või ? minu arust ei olnud . see vanamees ei öelnud küll midagi . liiga kaugele juba . aga ma tahan käia ära seal sees . sest mul tekkis kahtlus , et äkki ma pean sealt seest äkki veel padruneid leidma . kõigepealt läheks , käiks jällegi kaevul ja siis töllerdaks edasi . ikkagi ma ei saa aru , kus need veepudelid kadusid . mul nagu tuli korraks see teade , et tühi veepudel olemas ja siis puuks .
seda mul praegu ei olegi. Vaatan selle. Siia ju kuskil sisse minna ei saanud. Või tähendab, sai, aga siin ei olnud mitte sittegi. Lähme vaatame seal sammuseski ringi laos. Näh, muidugi mul on selle jaamavana mehega rääkimata veel, et võibolla tema käest saab ka midagi. Nii, vaatame, palju kannatab välja. Ma arvan, et see on nii väike, et selle kannatab lihtsalt välja. Siin mingisuguseid padruneid ju. Kui just kast ei pea lõhkuma. Proovime. Ei. Need on vist lihtsalt looduse osa. Siin mingisugused salakaid ka ei ole. Olime. Nüüd ma saan aru, kuidas see radiatsiooni maha lugemine käib. Et kui see timer nagu lõpuni loeb, siis mitte ei kao ära mõju, vaid mõju puutub ühenõksu võrra väiksemaks. See on küll päris mõnus. Kui tähendab päris juke elegantne lahendus. Siin ei ole ka päevavalgel midagi. Prügi hulgas ka ei olnud. Noh, see kollane tõstuk näeb väga selline kahtliselt ahvatlev välja, aga temaga ei saa ka midagi teha. Siis saab üles aga minna. Või siis, et mitte. Upsi-deisi. Okei, üles saab, aga seal ei ole
persedki . Ja siia ei saa minna. Okei. Sinna üles. Ja. Tundub, et ta ei oska redeliga midagi teha. Lähme siis aga luugis sisse. Jaama vanaga jutustama. Et siis nagu siit otse siia. Proovime. Ja kui teil mõned koerad kätte saab, on muidugi eriti nommi. Aga kui ma lähen sinna, kus olid need sead, siis nendelt ma saan juba liha. Proovime. Tukka saab jalad märjaks. Elab üle.
juba ongi raudtee käes. Tegelikult ma tahtsin teisele poole minna. Noh, kas temalt midagi, ei saagi midagi või? Ah, okei. Ja juba on kõht tühi, jeebus küll. Tegelikult ma tahtsin siia poole minna. Nii et praegu lähen siit üle soo natukene. Mitte ei keera jaama poole. Siin on kuidagi nagu rotte juurde tulnud. Või siis on asi selles, et valgus on selline, et rotid paistavad hästi silma. Nii, juba peab minema auto juurde, et sinna tekiks spawn point. Ja siis ma lähen vaatan üle silla. Aja. Vaateasjad on ju maha võetud. Oletame, et töötas. Seda, et kuni ma ühega ametis olen, võib tulla teine selja tagant kallale. See on alati oht. Püstoliga on operatiivsem nagu nii. Nii, praegu puidekorja, kuus iga kadus. Lilliga ei korja praegu. Siga! Ai, sa kurat tühjaks sai. Kurat küll. Nii, mis nüüd on? Ma pean selle panema. Aa, kas ta saab niisama ka oodata või? Kuni stamina otsa saab ja nüüd. Ah, okei, okay, siin ta tuleb tagasi. Lähen vaatan, kas ta midagi maha pilles.
jah , laeme . tundub , et siis tasub alguses püssiga natukene järele aidata . aga nüüd ma olen puu küljes kinni . tähendab enne kui jah. Tervis vist taastub ise ka veel . kas sa saad kott ? Pekki küll . ahah , nüüd viskas lille maha . nii , lae ära ennast ja . ahah , ühesõnaga tegelikult need sead jooksid verest tühjaks ilmselt . Okei, siin on keegi tüüp . okei, see juba läheb . nii , mis meil siin head on ? palju mul pappi on ? 5000 . mis on kõige pakilisem ? temale ma ei saagi lilli maha müüa . nii , ja kus mul need notsud nüüd kadusid ? ilmselt nad hakkasid pesa poole tagasi jooksma . ai , tegelikult võiks endale ühe pritsi veel panna . loeme selle ka ära igaks juhuks . ei korja puid praegu . puud võivad oodata , puid on küllalt . kui nüüd need surnud sead kätte leiaks . ma oletan , et nad jooksevad pesa poole tagasi ja siis kõngevad kuhugi maha . siin see ala on ju tegelikult maru pisikene . ega neil kuhugi ronida ei ole .
ai sa kurat! Do not want. Võibolla ma ei tapnudki ära teda. Mulle küll tundus, et ma sain selle sõnumi, et ta on ära tapetud, aga kurat seda teab siis. No, lõpetsid laadimis ära. Paneme. Siit ülevalt poolt teda lasen. Siit vist eriti ei ole vahet, kust lasta. Nii, aga kust ta kadus nüüd? Kuramus. Siin on ju juba, vaat seal on. Siin on juba kaardi piir ees. Ja mõlemad on siin. Kas sa saad kurat? Jooksu pealt laeme. Nii, laeb jooksu pealt. Sai laetud. Pekki küll. Ma ei saa aru, miks ta nüüd ei laadinud vahepeal. Aga peab jälgima, et kaks iga korraga ei oleks kallal. Kuskil nüüd on siin juba lähedal. Siin sa oledki. Pitch. Kus on metkit? Jah. See siga nüüd läks mul kaabakas. Ta tõlleratas siin kuskil läheduses. Näh, jällegi ütleb, et tapsin maha.
Ma järeldan, et jooksis verest tühjaks, aga kus sa kadus? Et kas nad siis respawnisid siin juba või olid need ikkagi need vanad? Oh, mis elegantne sõit! Ma nagu tahaks selle laiba üles leida, ühesõnaga. Mulle tundub, et need kaks tükki, kes mul siin kallale tulid, olid jah juba respawnid. Laip, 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 laip. Kui miski pärast loodaks, et sea küljest saab rohkem liha kui koera küljest. Aga sellest on väga vähe kasu, kui ma teda üles ei leia. Mul tuli mõte. Ei, see pole see. Öeldes seda skilli riba ma küll ei viitsi vaadata. Kuskil oli mingisugune info, et keda ma killitud on. See oli vist kostide all. Jah. Või siis ka mitte. Siga! Jooksid siga. Vaatame nüüd, kas on uued sead tulnud juba siia. Ja ongi. No ja kui ma nüüd ühele kallale lähen, siis tuleb teine ka ju kohe. Proovima peab. Nii, jooks eest ära ja tubli. Nüüd jooksmise pealt laeme. Kannatab ära. Autoapteek abiks. Jookse. Lae nüüd, jookse. Kuku.
kasutamise pealt läheme järele, vaatame, kus sai siga kadus nüüd raisk. No nii, nüüd saime kätte ometi. Ohoho! Vaat see on tore saak. Võtame teise veel. Kui maha pillab midagi, eks siis saab tulla järele. Kohe jookseme natuke neist ära käigu pealt. Ja. Prits jälle endale. Käin veel seal ranna peal, vaatan, kas sealt saab nagu edasi ka minna. Ah ei, sealt tuli põõsad vastu. Ja, õige, meenub. Ega siis muud kui lähen külla, võtan kaevust vett. Võibolla teen lõket natukene. Aga seda, kust ma peaks padruneid otsima, seda ma ikka ei tea. See oli elus. Ma mõtlesin, et roti laip, et uurin teist natuke.
siin külas ei saanud nagu kuhugi sisse minna. Ja ega siin vist ei olnud ühtegi mitte mängija tegelast ka. Isegi. Kus ta kadus nüüd? Hästi, läheme siis vähemalt kaevulegi. Ei viitsi. Mul liha on vist selle kosti jaoks piisavalt. Kas need on minu omad? Vist ei ole, aga... Siin tuleb nüüd endale ruttu midagi sisse keerata. Ruttu. Mind huvitab, mis jünn see oli, mis see sinine siin oli. Ai, seda ei olegi enam. Ai, pekki küll. Mingi sinine puder oli. Kaevule.
のがシーン。Nüüd, kui mul on palju puid, ma saan kontrollida, et kas ma saan puid ka lisada. Vaatame, kui on näiteks 200 peale läinud. See ei tööta, aga see. Jah, läkski üles poole. Vägev. Küpse, küpse, küpse nüüd. Ma tahan kõik ära küpsetada. Kas nüüd jätkub? Ja, kuni liha küpseb, ma lõpetan episoodi ära. Vaatame, võibolla järgmises lähen vaatan seda jaamavana ka veel, aga võibolla täna ei viitsi ka. Head aega!